Tervist siis kõigile, kellel veel tere pole öelnud. Mina olen Koodi Rene ja me täname, et olete siia kokku tulnud. Ma pole ausalt öeldes varem seda asja teinud, ma olen täiesti algaja, aga kuna mu hea sõber Silvo siin palus mind, siis ma ei saanud keelduda ülesandest. Nii et kui mõnda viga näete, siis võib-olla suudate silma kinni pigistada. Ja enne kui alustame, siis ma räägiks veidike sellest kahest ilusast inimesest. Ma olen varem Silvot ja Janelit koos näinud, aga tõelise paarina nägin neid siis, kui nad otsustasid mind kaasa kutsuda oma vägitegudele metsa, kus sain pealt näha nende võimast koostööd ja kuidas nad tegid seda, mis neile meeldib ja neid ühendab. Tollest hetkest ma mõistsin, et Silvo ja Janeli vaheline armastus on tugev nagu viikingi kirvetera. Rääkides nendest kahest veidi eraldi, siis Silvo on nagu viiking ise. Juttu pisut vähem, tegusid rohkem. Ja nagu ma ütlesin, tegude mees. Ja kui meil on vaja leida lahendusi, siis Silvo on see mees, kes leiab alati lahendusi. Ei saa mainimata ka jätta Silvo kuldseid käsi, millega ta on võimeline valmistama kõike, mida ühes abielus vaja läheb. Üks omadus, mis on kindlasti Silvot aidanud, et Janeliga siiamaale jõuda, on tema huumorimeel. Ja oma perspektiivist ma ütleks Silvo kõige tugevamaks omaduseks on tema otsekohesus. Ta ei räägi mitte kunagi läbi lillede, vaid ütleb alati, kuidas asjad päriselt on. Ja punkt. Silvo kõrval seisab meil Janeli. Kui te teda veel ei tea, siis Janeli on looduslaps nagu Silvogi ja naudib väga aja veetmist metsas. Looduses veedetud aja aitab Janelil jäädvustada tema huvi fotograafia vastu. Janeli on naine, kes seab pere alati esikohale. Kui kõhud on tühjad, siis Janeli oma suurepärase kokaoskusega need ka kohe täidab. Ta muretseb, et riided oleks perel seljas, mis oleksid mugavad ja kohe kindlasti ka stiilsed. Samuti on Janeli väga aktiivne inimene ja ta ei lase mitte mingil juhul ühelgi oma kallimal igavusse ära surra. Ja nagu te näete, rahvas, on Jumalad õnnistanud Janelit rohke iluga. Siia lisaks veel juurde omalt poolt. Nende senises kooselus on neil sündinud oma sotsiaalmeediakanal, kus nad jäädvustavad kõiki oma koos tehtud saavutusi ja retkesid ning soovivad seda jagada terve maailmaga. Aga et see neil kindlasti õnnestuks, on meil vaja ka teie panust, rahvas. Selleks panuseks oleks minna YouTube'i ja hakata jälgima nende, Silvo, ütle, mis see kanal on? Ma ei oska hääldada. Stigander Bushcrafti kanal. Las ta olla, Silvo saadab lingi. Täna on purjetanud, rännanud siia pere ja sõbrad, et tähistada kahe inimese, Silvo ja Janeli püha sidet. Selle kõige intiimseima lepingu sõlmimisel ühendavad nad oma jõud. Läbi abielu leiavad nad sellel kaunil eluteel rännates kaitset ja varju. Tähistame tänast hetke, kus te ei võta igavesti omaks ainult üksteist, vaid kõike, mis teid ühendab. Teie vankumatu ja alandlik partnerlus ning armastus on kasvanud maast ja madalast. Alates sellest päevast jätkata oma ühist rada
otsides headust ja valgust igast suunast, olles üksteisele üha tugevamaks toeks. See abielu on teie kingitus ümbritsevale maailmale. Kui te täna siit lahkute, on teil mõlemal jõudu näidata jumalatele oma maagiat, mis on kauakestev armastus. Täname teid kõiki veel kord, et tulite tänasel päeval toetama Silvot ja Janelit oma kohaloleku ja armastava energiaga. Et tuua sellesse liitu sama harmooniat, mida need kaks noort jagavad, siis me täname jumalaid Oodin, Thor, Freia ja Friga. Teame, et jumalate koos eksisteerimine on armastava partnerluse võti. Nende 4 jumala kaudu saame aru, kuidas ühel on jõudu teist tugevamaks muuta. Täna palume jumalatel jagada Silvo ja Janeliga mõningaid nende kõige suurepärasemaid andeid. Võtaks korraks oma joogi. Ja nüüd, viisakuse mõttes, rahvas, ma palun teil vaadata samasse suunda, kus mina. Muidu jumalad äkki solvuvad. See on täiesti kaine tegevus, viikingid tegid seda. Ma ei ole liiga segi. Vaatame rahvas põhja poole. Seal paistab meie Oodin, sõjajumal. Temalt me palume tarkust ja maagiat. Ärge sinna vaadake, muidu läheb kael 2 korra. Sealpool asub Thor. Thorilt, meie äikese ja taeva jumalalt, me palume jõudu ja kaitset. Ma ei vaata teid, ma vaatan oma jumalannat, Frigat, kellelt me palume kauakestvat ja tugevat armastust. Ja Friga, meie viljakuse jumalanna, temalt me palume ikkagi viljakust. Ja nüüd, et meie jumalad annaksid oma õnnistuse Silvole ja Janelile, tuleb meil läbi viia üks ohverdus. Ärge muretsege, verd ei näe täna. Kuna Rakvere farmid ei olnud nõus mulle siga laenama, siis ma pidin ise valmistama ühe oma nii-öelda kuldsete kätega. Sealt tuleb mu abiline, kes siis Hõissa! Aitäh teile! Üks aplaus palun minu sõbrale! Ma nüüd küsin teilt, rahvas, kui selle ürituse pealtnägijad, kas te nõustute sellega, et need jumalad on andnud oma õnnistuse Janelile ja Silvole igavesti? Jaa! Mykken bro! Aga jätkame. Me ei saa enam hoida kinni nende abiellumist. Nad on uhked, et sel erilisel hetkel on nende juurde kohale tulnud kõik neile kõige kallimad ja tähtsamad inimesed. Palun, et igaüks teist hoiaks oma südames õnnistust sellele paarile, kui nad praegu oma lubadusi annavad. Ja nüüd on aeg vahetada kirbed.
Tegelikult vana viikingi traditsiooni järgi peaks meie ilus paar siin ka ühe duelli pidama. Aga kuna me ei soovi, et meie ilusad pulmad matustega lõppeksid, siis jätame selle koha vahele. Mul on nüri kirves. Sul on nüri või? Ma arvan, Janeli lööb maru kõvasti. Nii, ja nüüd on aeg, Silvo. Palun korrake peale mind. Kus ma seisan selle jaoks? Ma seisan siin. Nii, alustan. Mina, Silvo, võtan sind, Janeli, oma abikaasaks. Mina, Silvo, võtan sind, Janeli, oma abikaasaks. Luban hoida sind kõrgeimas valguses. Luban hoida sind kõrgeimas valguses. Päevast päeva läbi tormide ja vihma. Päevast päeva läbi tormide ja vihma. Jagada kaastunnet, jätta ning selle elu imeliste saladuste. Jagada kaastunnet, jätta ning selle elu imeliste saladuste. ning selle elu imeliste saladuste. Ma luban sulle olla ustav. Luban sulle olla ustav. Jagada kaastunnet ja sõprust. Alates sellest hetkest kuni meie viimse päevani. Nii, Janeli, nüüd on sinu kord. Mina, Janeli, võtan sind, Silvo, oma abikaasaks. Mina, Janeli, võtan sind, Silvo, oma abikaasaks. Luban hoida sind kõrgeimas valguses. Luban hoida sind kõrgeimas valguses. Päevast päeva läbi tormide ja vihma. Päevast päeva läbi tormide ja vihma. Ning selle elu imeliste saladuste. Ning selle elu imeliste saladuste. Ma luban sulle olla ustav. Ma luban sulle olla ustav. Jagada kaastunnet ja sõprust. Jagada kaastunnet ja sõprust. Alates sellest hetkest kuni meie viimse päevani. Alates sellest hetkest kuni meie viimse päevani. Ja nüüd on aeg vahetada sõrmused. Need sõrmused on teie jagatud lõputu usalduse ja pühendumuse sümbol. Pole algust ega lõppu, sest üksteisega jagatud eluaeg on liiga suur, et piirduda maiste mõistetega. Ma kuulutan teid nüüd seaduslikeks abikaasadeks. Võite tatti panna. Teistele ka proovida. Go!